İyi biridir. First Lady of Songs. Aa. Yani bir şey gibi düşünmüyor. Böyle içim ısınsın diye içtiğim bir şey. Zaten belirli bir oranda koyuyorlar. Çok az verdiler zaten. Pintiler çok pinti. Evet, yine bir sabah ve yine yollardayız. Bugünkü güzergahımız İsviçre'nin Fransız bölgesine ait olan şirin mi şirin şehri Montreux'e doğru yol aldık. Montreux şehri yaklaşık 25 bin nüfusa sahip olan göl kıyısında dili Fransızca olan bir şehir. Noel öncesi gitmemizdeki sebep de göl kenarında kurulan Noel pazarlarında çok değişik yiyeceklerin, içeceklerin, şenliklerin olmasıydı. Biz çok keyif aldık bu yolculukta. Sıcak şarap denedik, çeşitli yiyeceklerden denedik, oradaki gösterileri izledik ve göl kıyısındaki muazzam gösterilerle tam bir şölen yaşadık diyebiliriz. Bu yüzden size tavsiyemiz, gitmek isterseniz özellikle yaz aylarında veya kışın gittiğinizde de mutlaka Noel tatiline denk getirirseniz bu harika güzellikleri sizler de yaşayabilirsiniz. Burada çok ilginç bir şey var. Buraya telefonu koyuyorsunuz. Bu hoparlör görevi görüyor ve demin çaldı bayan. Çok güzeldi ya. Fiyatını da soralım. Evet, test şu anda alıyoruz. Şuna bak. Çok güzel. Ağaçtan yapılmış. Değil mi? Evet. Ağaçtan oyma. O yüzden de natürel diye de yazmışlar zaten. Rengarenk. Çok güzel ya. Evet. Burada santimlere göre değişiyor. 25 santimi 49, 35 santimi de 89 lira cık. Baksana çok güzel işlemeler değil mi? Renkleri falan çok güzel yapılmış. Güzel. Şöyle değişik sucuklar var. Çok güzel. Manyak bir çalışma. Aynen. İçeride ateşte mi yanıyor? Şuna bakar mısın? Tamamen tahta çalışmışlar ve içeride ateş yanıyor. Çok büyük bir ateş. Sanırım burada pizza falan pişirecekler sonra. Öyle mi? Yerlere bak, yerlere. İçeride. Baksana. Sıcak şarap hayatım. Sıcak şarap veriyorlar. Ha, Evet, peynirli. ya orada pizzalar falan da yapılıyor, ediliyor. Evet, böyle romlu. Çayımızı aldık. Çayımızı aldık. Bu çay şey güzel. Noel çayı özel yapılmış. Gerçekten ama içi çok güzel, hafif tatlı. Mesela rumlu aldı. İçini ısıttığını söylüyor. Burada çok güzel böyle bir ateş yapmışlar ortaya. Harika. Ağaç bir evin içerisindeyiz zaten. Hani eğer görülebiliyor mu? Herhalde görülüyor. Çok güzel yapılmış. Gerçekten güzel. Ama bu çaya bayıldım. İçimi çok ısıttı. Hem ateş, hem hayat, hem çay. Sizin de şerefinize. Yani bir şey gibi düşünmüyor. Böyle içim ısınsın diye içtiğim bir şey. Zaten belirli bir oranda koyuyorlar. Çok az verdiler zaten. Pintiler çok pinti. Evet, Montreux'un dibinde şöyle sanatçılar var. Tabi bu sanatçıları bir de çevirmek lazım. Ama burada hayat hikayeleri yazıyor. Evet, ama Fransızca yazıyor. Fransızca yazıyor. Ne yazık ki bilemiyorum. Şöyle. Emoji bile var burada yani. O kadar güzel. Bu teyzem kimmiş? Ha. Ella'ymış. Ella. Kesin iyi biridir. First Lady of Songs. Aa, Jazz. bak burada piyano varmış hayatım.
çok güzel düşünmüşler değil mi ya? Çok iyi ya. Çok iyi düşünmüşler. Gerçekten çok güzel düşünmüşler. Tam Montreux'un çıkışında böyle çok güzel ağaçlar var. Ağaçların dibinde. Çok da güzel. Carlos Santana var burada mesela. Çok güzel ya. Evet, sabah bir kalktım, takır tukur sesler geliyor, bir şeyler hazırlanıyor. Biz böyle uzun yola gittiğimizde sırt çantamıza acil durumlar için çaydı, kahveydi, meyveydi falan. Ama bugün işte ne yaptık? Tost hazırladık. Neler hazırladın? Vallahi hayatım bir Ya da sürü meyvelerden aldım. şöyle söyleyeyim mi? Yani uzun yola çıkacaklar için, yani ille de gidildiği yerde alışveriş yapmadan aslında ekonomik bir şekilde seyahat edebilmek de mümkün. Yani. Biz neler alıyoruz sırt çantamıza aşkım? Yani mandalina yolda yemezsek yemezimizin. Evet. Özellikle muz, mandalina, portakal, elma ve biraz kuru yemiş alıyoruz. Tabii bunun Kesinlikle. yanı sıra mutlaka kahvemizi, çayımızı. Hele de çay. Mutlaka demliyor. Kocaman bir Ya, termos da var zaten. Yolda çok seviyorum çay Evet, içmeyi. yolda bayılıyoruz ama şeyde de ben de çay içmeyi sevgili eşimle beraber sevdim. Tabii bir Bartolu evli Bir yolda. var, aynen öyle. İşte en çok da şeyi de seviyoruz. Gittiğimiz yerlerde göl kıyısında falan bağımsız. Elbette hoşumuza giden bir kafe, restoran görünce oraya da girip işte ne içmek istiyorsak, yemek istiyorsak onu da yapıyoruz ama diğer türlüsünden çok keyif alıyoruz. Hemen oturup termosumuzla istediğimiz manzara eşliğinde özgürce onu tadabilmek gerçekten çok güzel. Yani Ben şimdi hippiyiz biz. sonra sabahleyin kalkınca ilk yere gidip ırmağın kenarına, derenin kenarına geçip orada kahvaltımızı yapıyoruz genelde. Evet. Bakalım. İlk Bakalım. yolculukta görüşürüz. Kim bilir nerede, ilk durağımız neresi olacak bakacağız. O zaman Montreux'de görüşmek üzere.